E get one interview wey Yul Edochie grant on Facebook. That interview was very wrong. Yul Edochie, I don't know the advice, but you don't have respect for anybody. You don't. The smallest respect like this, you don't have. You think say this thing called marriage, just walk in and walk out. Walk in and walk out. That's how marriage is, my dear. No be so e be o. You respect one another. Your interview, let me see if I can bring it. That interview, they talk say, if marriage did not work, you go. You marry another person, you leave, you go. Tomorrow, you come, you go. Just dey talk. You no work again. You just leave. You just come. You just go. You just dey talk, talk, talk. I don't know how many of una watch that interview. The mother saw it. The mother was crying. You marry this person, it did not work. You move on. You marry another person, it did not work. You move on. You keep on going and going and going. What is wrong with you? In your mind, you don't want to accept your mistake. You made a mistake. May choose not to talk. But no be say May no know what to say. She choose not to talk. She kept quiet. She dey look you. You dey do everything wey you wan do. If May no talk, people dey see you. And people ready to talk. People, they are ready to talk to you on behalf of May. So no think say because May choose not to talk, that means you fit just do anything you like. My people, after Mrs. Josephine watched the interview of his own son, na then the woman come accept say yes, something is definitely wrong somewhere. Na then the woman come said, okay, things dey happen here wey we no know. Wetin this woman don do my pikin? Wetin this woman don turn my pikin into? She start to dey go from one prayer house to another until she reach this particular one and they told her. Nobody else want to kpai your son. The person wey dey do your son like this, they tell am plain black say na juju wey queen so. And they tell Mommy Josephine, do something and get rid of her. Na this woman dey make your be is a boy of son na-ezuzugharị na social media. This woman, na her hand dey for your pikin. Kwacha, kwacha, kwacha is this woman. If you know wetin you wan do, do it fast. If you leave this woman with your son, she no believe. After wey this pastor tell am everything, she dey look. Now, she come go back, come dey, just, you see where mother, Somebody mama wey born pikin, your son that is doing very well, son wey people dey pay money to come see, your son that you are proud of, your son that is everything to you, suddenly that same son turn vegetable. That same son, he turn vegetable. We don't know that son anymore. That son come dey do something else wey no even dey this planet. He no get respect for anybody. He no get respect for women. He no get respect for men. Even his own colleague, Nollywood people, he came for interview and cursed everybody out. Imagine saying that they pay una 100,000, 150,000 for the past 10 years. They have been paying you the same amount. That is an insult. So you dey tell them say they don't know anything, they are not upgrading. And you dey tell them say that they pay them 100,000, 150 for a movie, and they have mind to talk to you. People wey senior you, you insulted all of them. And your mama, your papa dey alive, watch you dey do this kind of thing. Why she no go cry? My people, Mommy Josephine went to another pastor. The pastor no dey see road. He give am the picture. And he tell the man, "What is wrong with my boy?" The man tell am, "Everything is wrong with your son. The woman wey your son dey with right now is not the person your son supposed to dey with. If your son still remain with this particular woman, your son will not live to tell the story." And he asked the pastor, "What do you mean?" The pastor said, allegedly, oh, person wey follow am go there, na he tell me, I was not there. So the person tell am say, "Come, I will tell you something. I can't see anything, but I can see spirits." Mommy said yes. "Carry your pikin, go beg his first wife. It's very, very important. Carry your pikin, make e go beg his first wife. That woman dey cry for help. Judy Ekwensu and your son, wetin they do to that woman is bad and is wrong. For your son, don't worry about him. There's nothing you can do. That woman don chop your son. Ojigo your son will make pepper soup." That I say, "Don't bother o, about am o. Because he don already use am take do pepper soup. So leave the matter for another day. Because there's nothing you can do. But only the thing wey you go do for now, go carry your son, beg his first wife for forgiveness and mercy. But for your son, for the hands of Judy Ekwensu, leave it." Now the woman tell her, say, "No, I can't leave it. He said to drive that woman for your son's life, say e no go easy o. But there's one thing I go tell you to do. But you no go fit do am." Then mama come say, "Wetin be the thing that you want me to do wey I no go fit do?" He said, "The task is serious. I don't see you like a woman that will do it. Come. Some people go dey vex say, "Why this pastor dey talk like this?" I like the pastors wey dey talk true. He tell Mommy Josephine. He said things needs to be done, but you are not the right person to do it. You cannot fight Judy Austin. You no fit. So leave your pikin with am. But go beg that spirit wey dey cry for your son first wife. Go and apologize for that woman to forgive your son, at least to live a little bit longer. But the things wey I supposed to tell you to do, how to drive this woman, you no go fit. Maybe your sister or somebody else. Na wetin tell Mommy Josephine. He say, "You know, no be you go drive the request." So say, "No be you. Your sister, your brother, somebody from your family, but not you. Because the things I wanted to do, you cannot do it. But at least you can do something. Go and apologize to your son's wife." Na only that one you do. In person. Go and apologize to your first wife, if your son wife, in person. But Judy Ekwensu, leave am for God. No be you go fight am. He tell am whole how plain. Say that woman na for the marine world. That woman na kpeyans, complete one. The Ekwensu wey reach her, e no dey. Na wetin he talk. You no go fit follow am drag. But go and beg your son's wife. And you know wetin I mean. She come say, "Okay." He say, "Another thing wey you go do, if you can do this for 7 days, if you enter your pikin house, pack the girl load throw away, you go comot. Don't say anything. Just leave. Next time, come again, pack her things and leave." They do am like that every day for 7 days. As you dey do am, you go dey pray. As you go do am, you go dey pray. Can you do it? Mommy Josephine said no. He said, "I told you. No be you go do am." But e get something wey he tell am. He say, "What about Rita Edochie? Whether if you carry Rita Edochie come here, make I tell am wetin you go do." She come say yes. He come say, "Okay. Before you go bring her, go to Judy Austin mama house. Carry anointing oil and Bible. Carry and give am. Anything wey he do to this Bible wey you give am, if he read am, he understand wetin dey inside. All the plans wey they get for your son is going to go back to his son. That one you can do." He say, "But get Mommy Joseph, get Mommy Rita for me. I go tell her wetin go do to Judy Ekwensu. But if you can carry Bible and anointing oil, give Mama Judy Ekwensu. Leave am for your house. Anything wey you like, make you do with the Bible. You want throw am o, you want burn am o, you want touch am o, you want read am o. That is his problem. But do a favor. Go to his house, drop a Bible. Tell am say, anything you plan with your daughter to do to my son, we must surely go back to your only son. Then you will leave. Can you do that?" Mommy Josephine say yes. Na they pray, na he leave. Mommy Josephine reach out, he tell them, say, "Oya, girls, follow me. Security, oya, carry Bible." He go Mama Judy Ekwensu's house. As he reach there, "Hey, Ogo m o, in-law, welcome o. We don't know that you are coming. You didn't tell us. You should have to prepare food." Then the woman tells, "I look like who dey hungry? We dey prepare food." He say, "Oji nu, to give you kola." Say, "Kola? If I want to eat kola, kola full my village. I'm not here for kola. This Bible, I put am for your door. He enter inside house, he put am for their sitting room. Say this Bible wey I leave here so, unless God is not God. But if God still dey for heaven, dey watch me and you. And God, in his image, somebody created a Bible. And everything wey dey for Bible dey for earth and heaven. As you read, you understand Bible. Everything you plan against my son, wey you wan do today, tomorrow, next tomorrow, next year, upper year to come. If you do them, you try them, it's back to your son. He dropped the Bible. She leave. The woman come carry am. No, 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 no. You no go fit leave your Bible for here. Oh, I don't know things that they say, oh, I forget something. I let you here. He drop am. As he carry anointing oil, carry Bible, dey come pursue Mama Josephine. The security man tell her say, if you touch her body, if you touch this woman's skin, wetin we go do you? You will not believe. Mama Josephine finish, he left. As he comot, then she carry phone call her daughter. Say, my daughter, say wahala dey o. Say wetin? He say you will not believe that Mommy Josephine come lay curse on me. Say, ah, lay curse on you how? He say he drop Bible and anointing oil. That anything we plan against his son is going to go back to our own son. It's going to go back to our own son. It's going to go back to their son, which is Stanley. Say the woman don lay curse. They come begin dey panic, dey fear. They don't even know what to do. They dey totally confused. So please share this video. Subscribe if you never subscribe. Follow us on Facebook, Kasala News TV. Thank you and God bless all of you. And try to leave a comment for comment section. Everywhere they are panicking because they don't know wetin dey for that Bible right now. So they dey fear. They don't even know where the woman for carry the Bible come. Abeg follow me share this video. God bless you all.